Azul fell-awen i merra. Ass-agi d amulli. Bon, d amulli ameggaz, non. D amulli amergaz, non plus. D amulli ɣ-yewwin argaz. Eh oui. Nniɣ-as am nekkini, am Imaziɣen i merra, ahat ass-agi nebɣa ad nruḥ ar Tewrirt Musa. Meɛna ur nesɛi ara les moyens. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ar Tewrirt. Ruḥeɣ-d ar Tewrirt yettwattun. Akka tettwalim, c'est calme. C'est très, très calme. Ulac amennuɣ, ulac ccwal, ulac lehna. Du moins, ur ɛad-d-ilḥiq zzhir ɣer tudrin-nsen. Nniɣ-as nekkini, je vais rendre un hommage particulier. Wwiɣ-d 24 bières, ata snat dagi. Le reste, ǧǧiɣ-t ad kina. Ad ismiḍet neɣ ad ḥmut neɣ akken s-ihwa ad ḍrunt. Akked 25 juin. 25 juin, c'est interdit, mais hna daxel-agi. C'est pas parce que c'est des joints que c'est interdit, mais c'est parce que il y a 25. 25 juin. Nniɣ-as am nekkini am Imaziɣen i merra, ass-agi nebɣa ad nerr tajmilt i ufennan. Nebɣa ad nerr tajmilt i ucennay. Nebɣa ad nerr tajmilt i urgaz. Nebɣa ad nerr tajmilt i Lwennas, tout simplement. Isem-is yugar akk ayen ara d-nernu fell-as. Ddu d webrid-ik a lḥif, yeɣra yeḥfeḍ di tusnak. Inna isemmeḥ-ak tidi, isemmeḥ-ak adif, i idammen-is. Ha? I idammen-is, amek i tt-tenwam taggara? Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-is. Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-is, ṣṣut-is, ṣṣut-is ur wen-ittsemmiḥ ara. Ṣṣut-is ur wen-ittsemmiḥ ara. Ṣṣut-is ad ken-issefcel. Ṣṣut-is ad ken-isderɣel. Ṣṣut-is ad ken-yesserwel. Ṣṣut-is ad ken-yessehbel. Ṣṣut-is, ṣṣut-is, ṣṣut-is. Leḥmala-s, leḥmala-s tezga temmal. Tgezmem-tt deg wannar amellal, a wid ur nugad Rebbi. A wid ur nugad Rebbi, mačči d at Rebbi i t-yewwin. Asmi ara d-yaweḍ lmijal, yid-wen ara d-yemqabal, ma yeṭṭef abrid ɣer Rebbi. Fell-as, fell-as d ayen yekfa ccwal. Fell-as d ayen yekfa ccwal. Ma fell-awen ad bdunt temsal. Ad tɛefsem, ad tɛefsem tirgin ḥafi. Ad tɛefsem tirgin ḥafi. Yenna-yas: 10 leknin sweɛdeɣ, ya mzegga kemmel leɛmer-iw. 10 leknin sweɛdeɣ, ya mzegga kemmel leɛmer-iw. Ya leɛmer-iw, a leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw. Ya leɛmer-iw, ya leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw. Ya mzegga kemmel leɛmer-iw. Mačči d leɛmer-ik i ten-id-yecqan. Mačči d leɛmer-ik i ten-id-yecqan. D adrar i d-sɣersen fell-aɣ. D adrar i d-sɣersen fell-aɣ. Keččini ur. Bon, ass-agi d amulli. D amulli ameggaz, non. D amulli amergaz, non plus. D amulli ɣ-yewwin argaz. Eh oui. Nniɣ-as ahat nekkini akked yal d amaziɣ ass-agi, yal wa deg-neɣ yebɣa ad iruḥ ar Tewrirt Musa. Yal wa deg-neɣ yebɣa ad iruḥ ar Tewrirt Musa. Mais nekkini, comme j'ai pas les moyens ad ruḥeɣ, rziɣ-d ar Tewrirt yettwattun. Ruḥeɣ-d ar Tewrirt yettwattun, akka tettwalim, c'est calme. C'est très, très calme. Ulac ccwal, ulac amennuɣ, ulac lehna. Du moins, ur ɛad-d-iwwiḍ zzhir ɣer tudrin-nsen. Nniɣ-as ass-agi, je vais rendre un hommage particulier. Wwiɣ-d 24 bières, wwiɣ-d snat. Le reste, rriɣ-t ad ismiḍet, neɣ ad ḥmut, neɣ akken s-ihwa ad teḍru. Rniɣ-d 25 juin. 25 juin, aytmaten, c'est interdit, ffreɣ-ten daxel-agi. C'est pas parce que c'est des joints que c'est interdit. Akken teẓram, tḥemmel-aɣ lḥukuma, si kumya i ɣ-d-tettakeḍ. Tḥemmel-aɣ mačči d kra, tekreh kan ma d-nɛeggeḍ. Mais c'est pas parce qu'il y a 25, tout simplement. 25 joints, c'est interdit. Nniɣ-as akkagi, ass-agi, am nekkini, am Imaziɣen i merra, nebɣa ad nerr tajmilt i ufennan. Nebɣa ad nerr tajmilt i ucennay. Nebɣa ad nerr tajmilt i umedyaz. Nebɣa ad nerr tajmilt i urgaz. Nebɣa ad nerr tajmilt i Lwennas, tout simplement. Isem-is yugar akk ayen ad d-nernu fell-as. Isem-is yugar akk ayen ad d-nernu fell-as. Ddu d webrid-ik a lḥif, yeɣra yeḥfeḍ di tusnak. Inna isemmeḥ-ak tidi, isemmeḥ-ak adif, isemmeḥ-ak tidi d wadif. I yidammen-is? Ah? I yidammen-is? Amek i tt-tenwim taggara? Amek i tt-tenwim taggara? Xas yeǧǧa lǧehd iɣallen-is, xas yekfa lǧehd deg iɣallen-is, ṣṣut-is ur wen-ittsemmiḥ ara. Ṣṣut-is ad ken-issefcel. Ṣṣut-is ad ken-issehbel. Ṣṣut-is ad ken-isderɣel. Ṣṣut-is ad ken-isserwel. Ṣṣut-is, ṣṣut-is, ṣṣut-is. Leḥmala-s tezga temmal. Leḥmala-s tezga temmal. Tgezmem-tt deg wannar amellal. A wid, a wid ur nugad Rebbi. A wid ur nugad Rebbi, mačči d at Rebbi i t-yewwin. A wid ur nugad Rebbi, mačči d at Rebbi i t-yewwin. Asmi ara d-yaweḍ lmijal, asmi ara d-yaweḍ lmijal, yid-wen ara d-yemqabal, ma yeṭṭef abrid ɣer Rebbi. Fell-as d ayen yekfa ccwal. Fell-as d ayen yekfa ccwal. Ma fell-awen ad bdunt temsal. Ad tɛefsem tirgin ḥafi. Ad tɛefsem tirgin ḥafi. Yenna-yas: 10 la k-ten-in-sweɛdeɣ, ya mzegga kemmel leɛmer-iw. 10 la k-ten-in-sweɛdeɣ, ya mzegga kemmel leɛmer-iw. Ya leɛmer-iw, ya leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw. Ya leɛmer-iw, ya leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw. Ya mzegga kemmel leɛmer-iw. Ya mzegga kemmel leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw. Ihi, mačči d leɛmer-ik i ten-id-yecqan, d adrar. D adrar. D adrar i d-sɣersen fell-aɣ. D adrar i d-yeqqersen fell-aɣ. Keččini, keččini, keččini ur teḥdireḍ ara. Keččini ur teḥdireḍ ara.